Chur Ard Macha tústí mocht in a bhachta strathe an tatan scata nar a chlíg pertláirge go héasca iad. An me chéin doch an cain dent chun ar a thugra ag Cill Dara. Seo tuairis go bhí hála sláán. Bhí na fórna seo sa tóir ar a gcéad bhua im líana I Bord Mangard. Fuair Cill Dara puinte strathe gúna chorcaí an tatan scata agus bhí tús ma ag fuair an Pat O'Sullivan le cúlín bra ó Ciara Wheeler. Ar Dave eile, chur Ard Macha glúiseach mála chéile agus chur ihre sé Ard Macha an líród idir na cúlaí. Fuair Ard Macha an lábhan uachtar sa tarna ceathrú áfach. Pas cliste ó Catherine Marley go dtí Aoife Mackay a críocnig deisma eile dóibh. Croigh Mackay an chéad scór eile do méobh lenin. Bhí an iarán aspaile chun ceang ag an rise nád a 7 le nád a 4. Ag túsan dair lethe bhuaigh Ard Macha an fel agus fuair Lara Marston cúlín le cabhair an fosta. Bhuaigh a hathair Diarmid Marston craobh na hÉireann an 2002 scileúntaach sa clown. Tháinig Cill Dara ar ais an son agus daimsigh Molly Aspel scórdin sco ó Illing anna chéir. Cúlín amháin idir na fórnanis, nád a 8 le nád a 7. Bhí Kelly Mallon crying ó hiic na séire de Ard Macha agus fuair an cosantóir Emily Druce rá cúlín ó nimmer dóibh. Bua táchtach ag a deire ag Ard Macha agus idir an móthir tris an cailúnta gona fortláirige sa chéad bhauta. An scór deirnach Ard Macha nád a 3 Cill Dara nád a 9.